ndabahaye mwiriwe canke mwaramutse umwe wese bivanye n'ahatumbereye ndabizi neza ko muri ahantu hatandukanye ntimwa muri mu kibanza kimwe muri hatandukanye ivyo birumvikana. Amazina yanje nkaba nitwa Apollinaire Nikampaye, chaîne yanje YouTube ikaba ari Apo Business. Ni chaîne ncisha ko ibintu vyinshi murabizi, ncisha ko ibintu tuganira, ncisha ko ama video ajanye no kwiteza imbere, entrepreneuria, ama motivation, ama video agutera intege, ama video agukebura socialement, ibintu bitandukanye, emotionnellement. Ni video ziba zimeze neza mashaka yuko tuganira ko nshobora kubashikiriza ibintu nkabona ko bamwe bavuga bati biratugirira akamaro, nanje ivyo bikantera intege kuvuga ikintu hanyuma umuntu kanaka avuga ati cangiriye akamaro, ico kintu ciza, urumva ko bari ibintu bitera intege cyane. Rero no munsi hari ivyo tugiye kuganira ko mu kanya gato cyane, ndabaha ikaze. Kuri uno munsi uri hejuru tugiye kuganira ku bintu bibiri. Ivyo tugiye kuganira ko hari abantu uza gusanga barondera ibintu kure cyane, ariko ugasanga ntibamenye yuko inzahabu barondera nimba ari inzahabu baza kurondera, ntibamenye ko izo nzahabu ziri muri bo basanzwe bazifise. Akava ngaja kuzihigira Tanzania, akava ngaja kuzihigira mu Buganda, akava ngaha akaja kuzihigira mu Bwongereza, ariko ntitumenye neza yuko inzahabu turondera ziba ziri muri twebwe. Uno munsi yongeye kukwereka mbega ni gute iyo nzahabu ndiko ndavuga ishura kuri muri wewe ariko ntubimenye. Nivyo ngiye kuganira namwe uno munsi, nishimikije cyane igitabo c'umwanditsi bita Paulo Coelho w'umunya-Brazil, yamuka mu ca Brazil. Yanditse igitabo yise Alchimiste. Ni igitabo tubonamwo ko Paulo Coelho yari umwanditsi, yari umwungere, hanyuma yari umwungere muri Brazil, arava muri Brazil kumbura ubuzima abona yuko bw'ubwungere butameze neza, hanyuma aravuga ati reka nerekeze mu kindi gihugu. Bwo yari yumvise yuko mu Misiri, muri Egypt hariyo inzahabu, aravuga ati izo nzahabu nizo ngiye kurondera, kumbura ubuzima bwanje bw'ubwungere buhinduke, simbandanye ndumwungere, nze kurondera izo nzahabu ziri hariya muri Egiputa. Hanyuma arafata inzira aragenda, ariko mu nzira arahura n'abandi bamusigurira ibindi. Alchimiste baramusigurira ikintu kijanye na art de transformation de matière et de l'esprit. Bamusiguriye uko bigenda, aza gusanga kumbura inzahabu ariko aragenda kurondera mu Misiri ziri muri we. Rero ahanini icigwa kiri muri no video ni gute wewe womenya ko iyo nzahabu iri muri wewe. Ushaka kuvuga uti jewe ngiye kurondera amafaranga hano hantu, ushaka kuvuga uti ngiye kurondera ubuzima hano hantu, ariko igihe cyose uzoba utaramenya ukuntu amafaranga niba uzoyakoresha, igihe cyose uzoba ugifise imibereho atari myiza kubuza kubika ayo mafaranga, igihe cyose uzoba ugifise imibereho itameze neza, itaryoshe kubana n'abandi bantu, igihe cyose uzoba ugikora ibintu bitanezere muri society, igihe cyose utazobura uri umuntu ari ku murongo neza, wumve neza yuko izo nzahabu n'ubwo zironka atacu zizokumarira. Rero inzahabu turondera, ivyo turondera vyose ni vyiza ko tubirondera tukabironka, ariko kandi tukaba dufise muri twebwe iyo kamere yo kubitunganya neza, iyo kamere yo kubifatisha umurongo neza, iyo kamere y'ingeso nziza, iyo kamere yo kugira imbono yacu nziza. Niho ico kintu dushobora kuronka izo nzahabu turonka, ariko bisaba yuko muri twebwe nyine twebwe indani tuba dusanzwe tubatse neza, muravyumva neza. Ikindi kintu nshaka tuganira ko hari abantu duhagarara cyane kuri kahise kacu. Burya ntitubayeho kumwe, ntidusangiye kahise, ntidusangiye na kazoza, mwese arafise gwiwe, muravyumva, ariko ni kumenya ko tutuhagarara cyane kuri kahise kacu, kuko iyo uhagaze kuri kahise urumva neza yuko kazoza gasura guhura n'ingorane, gashobora kugira ibibazo bivanye nuko we wamuvuga uti jewe hari vyambaye ko muri kahise numva vyaranse ko ndavyibagira, n'ubu bizohava bishika ukamana ubwo bwoba bw'ivyakubaye, ariko wumve neza yuko kahise atariko twohagararako. Na cane twisunze umwanditsi yitwa Eckhart Tolle, umwanditsi w'umudagi, yanditse avuga ati igitabo cyo yavuze kivuga le pouvoir du moment présent. Wewe uno munsi vyoba vyiza yuko ubaho muri kino gihe nyene turimwo,
baho le moment présent, baho mu gihe c'ubu, ntubeho muri kahise, kahise karaheze siyo kiri, ntubeho muri kazoza, kazoza ntituranagashikira. Bavuga ati le passé est en mémoire et le futur est une anticipation. Kwitaho cyane ngo kazoza ngo mbega kazogenda gute ngo mbega imeze gute ni vyiza, ariko kubibamwo ukagira ubwa bwa kazoza ngo mbega nivyashika ntagira iki ngo mbega ukumva iyo stress, mu bisanzwe kazoza na kahise bitera stress umuntu. Ni vyiza ko ubaho neza mu moment présent, ukabaho mu gihe c'ubu kugira ngo utegure kazoza keza. Nutategura igihe neza c'ubu, nutategura le présent, bizokugora gusora kubaho neza le futur. Kora neza muri kino gihe nyene, kora neza muri uno mwanya, tegura neza kazoza kawe muri uyu mwanya nyene. Ntutegure kazoza, ntuvuge ngo muri kazoza ngo project mu myaka 50 iri nyuma ngo biri imbere izoza ngo hagarare ku myaka 20 yaheze. Uyu mwanya ivyo rikurabamwe, ukuri kurabamwe, ukuri kurakora, ibikorwa uri kurakora, ivyumviro ufise muri uno mwanya nivyo bizotuma kazoza kawe kagenda neza. Rero umviriza cyane cyane dufatiye ku gitabo Les Alchimistes, dufatiye kuri Paul Coelho, umwanditsi w'umunyabrazil, kurikiza ico umutima wawe kubwira. Umutima wawe kubwira iki? Ufise indoti zihe? Ugomba gushika he muri rusange? Icara usure wibazo baza umutima, ngomba gushika he kugira ndashike nsabwa iki, nokora iki Paul Momo, nokora iki uno mwanya, nokora iki muri iyi minsi kugira ngo shikire ako kazoza nifuza. Indoto zanzerekeza he? Umutima wanje umbwira iki? Baza umutima wawe, ha mutima wawe ndazi neza yuko ukurikiza ico umutima ukubwira, atari ivy'abantu, ariko ukurikiza ico umutima wakubwira, ndazi neza yuko bizogenda neza. Rero hari umuntu usanga yama muri kahise, ibibazo ni vyinshi, nibaza yuko ari abantu bake udasanga baragize kahise kaba kameze nabi. Utakagize ntawo mwifuriza kugira kahise, kumwifuriza guca mu bintu bibi kugira ngo azovuge ngo naragize kahise kabi, ntawo kwifuriza inabo umuntu. Ariko wewe wahuye n'ibibazo kanaka, va muri ivyo bibazo kanaka, shira umwanya, shira ubwenge ku gihe, shira umutima wawe ku gihe tugezemwo, ubeho muri uno mwanya, hari muri abivyo wokora utegura kazoza kawe. Ntuhagarare cyane ku kazoza, nabivuze kazoza na kahise bitera stress umuntu. Kahise twarakavumwe twagasubiramwo, nimba waragize ibibazo bibi, nimba warahuye n'ingorane vyaraheze, ntusubirayo. Mugabo kazoza tuzokajamwo. Rero kugira ngo utegure kazoza kawe kagende neza ntihagutera ama stress, nako ngo uzave wicuza naho nyene, bisaba ukore muri uno mwanya nyene turimwo, ushire ivyo turagukora bishobora gufasha gutegura kazoza kawe. Nino video nashaka ko dusangira, ndabizi neza yuko muba muri benshi kandi dusangira ikiyago misi yose, nico niyemeje. Rero ugerageze ukurikize ico umutima wawe kubwira, indoto zawe ufise, hanyuma irinde kwa muhagaze kuri kahise. Kahise karaheze, ntusubirayo. Nimba ari kabi vyaraheze, baho muri kano kanya, utegura ibintu vyiza ushobora gukora, ibikorwa biboneka bigaragara bishobora gutuma ushikira kazoza kawe keza. Reka ndabashimire cyane, ndabizi neza yuko mwama mwabanye nanje mukantera n'intege. Ushobora kuba utaragira sabone, ukagira sabone na like, biba ari ibintu vyiza birantera intege, hanyuma bikagenda neza cyane. Ndabasezeye naho utatuzosubira.